Halo teman-teman, nah ini adalah komik kit ya. Ini rasa stroberi warna merah, berisi dextrometropan HBr, guaifenesin dan klorpenamin maleat. Jadi dextrometropannya ini obat batuknya, obat batuk kering. Guaifenesin ini untuk obat batuk berdahak. Sementara klorpenamin maleat ini adalah sebagai antihistaminnya atau CTM-nya. Meredakan batuk pada anak. Sirup obat batuk anak, ada logo halal MUI. Oke ya, di sini kemudian headnya Rp1.500 per bungkus saset ini. Nah, informasi di belakangnya di sini ya. Kita lihat di sini komposisinya ada dextrometropan HBr 7,5 mg, dextrometropan HBr di sini ada 15 mg, kemudian guaifenesin 50 mg. Kita lihat di sini ya teman-teman. Nah, dosis untuk anak-anak 6-12 tahun 3 kali sehari 1 saset. Aturannya diberikan sesudah makan. Dan di sini perlu perhatiannya, penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glaukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid dan retensi urin. Jadi tidak dianjurkan untuk anak-anak di bawah 6 tahun. Hati-hati penggunaan bersama dengan obat-obat lain yang menekan susunan saraf pusat. Jadi selama mengkonsumsi obat ini dilarang mengendarai motor dan menyalakan mesin. Nah, mungkin saja terjadi efek samping, mengantuk, gangguan pencernaan, mulut kering, retensi urin. Oke ya, di sini ada logo warna biru. Ini adalah obat bebas terbatas. Netonya 5 ml. Di sini pastinya kalau biru ada P nomor 1. Awas obat keras. Bacalah aturan memakainya. Ini merupakan hal yang lazim di link logo biru. Nah, kemudian teman-teman pastinya juga memperhatikan masa kadaluarsa obat ini sebelum menggunakan, sehingga aman dan tidak menyebabkan hal-hal yang tidak diinginkan karena lewatnya mungkin masa kadaluarsa. Oke ya, kira-kira itu saja mengenai obat batuk komik kit rasa stroberi. Semoga bermanfaat bagi teman-teman. Sampai jumpa. Bye.